M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lachitatu pa 7 December 2022. Ndipo ndi lachitatu la Mulungu wachiwiri mu nyengo ya Adventi. Komanso lero mpingo ukukumbukira woyera dzina lake Ambrosio, amene anali episkopi wa ku diocese ya Milano ku Italy. Ameneyo anachita zazikulu zambiri. Poyamba anali mkhristu amene amagwira ntchito zakuboma, koma anasiya zonsezo ndikuyamba kutumikira Mulungu. Mbiri yake ndi yosangalatsa kwambiri. Ndiponso chinthu china chimene chimandikondweretsa ndikamawerenga mbiri ya Ambrosio woyera, kuti ndi iye amene anamuthandiza Augustino wa ku Hippo woyera kuti atembenuke mtima, kusiya moyo wake wakale ndi kusanduka mkhristu. Ndipo ndi iye amene anamubatiza ndi kusanduka wansembe ndi kusanduka episkopi. Ndipo lero tikuti Augustino woyera mutipempherere ife. Posirizira pa nkhani ya Ambrosio woyera, pali mawu amenenso ine amandigwira mtima kwambiri, makamaka pa nkhani ya kulimbikitsa kupemphera. Ambrosio woyera akunena kuti mapemphero ali ngati mapiko a mbalame amene amayithandiza mbalame ija kuuluka. Phiko limodzi likavulala, mbalame ija imalephera kuuluka. Nanjinanji mapiko onse awiri akavulala, mbalame ija singathe kuuluka. Choncho inuyo ndine tiwatenge mapemphero ngati mapiko amene amatithandiza kuuluka kupita kwa Ambuye. Mawu amene titi tigawane lero ndi awa. Mawu oyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu 40 ndime 25 mpaka na 31. Mawu achiwiri achokera mu Uthenga Wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Mateyo woyera, mutu 11 ndime 28 mpaka na 30. Ndipo mutu wa ulaliki wathu wa lero tasankha kuti ukhale uwu, tautenga mu Uthenga Wabwino wa Mateyo. Bwerani kwa ine, inu onse otopa ndi olemedwa. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Fr Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 11 ndime 28 mpaka na 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, bwerani kwa ine, inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, tanena kuti mutu
wa mapemphero athu, ulaliki wathu pano pa Tiyankhuleni Ambuye ukhale wakuti bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa. Bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa. Ngati timamvetsera bwinobwino mawu oyamba ndiponso mawu a Uthenga Wabwino akufanana, akugwirizana mu phunziro lawo. Tikapita ku mawu oyamba ochokera m'buku la mneneri Yesaya, tikuona kuti pamene ana a Israeli anali mu ukapolo anali otaya mtima. Amati koma ife tidzabwereranso kwathu. Amaganiza kuti Mulungu wataya, amaganiza kuti Mulungu wayiwala. Mmenenso inuyo ndine tikapsinjidwa, tikakhala m'mavuto, nthawi zinanso timaganiza chimozimozi kuti koma Mulungu yalipo, inetu Mulungu wanditaya. Basi taonani mmene ndikudutsa. Yesaya akubwera kuwalimbitsa mtima ana a Israeli, ndipo akuwazindikiritsa kuti ngakhale muli mu ukapolo wa ku Babuloni, koma Mulungu sanakutayeni ayi. Mulungu akupulumutsani, Mulungu akuombolani, ndipo Mulungu azakubwezerani ku dziko lanu la chilonjezo. Ndiye mawu amene andigwira ine mtima kwambiri achilimbikitso amenewa ndi pamene Yesaya pa mutu 40 ndime 31 akunena kuti koma amene amakhulupirira chauta adzalandira mphamvu zatsopano, adzawuluka ngati zomba nkhanga, adzathamanga koma osatopa, adzayenda koma osalefuka konse. Amenewa ndi mawu achilimbikitso kwa anthu amene ataya mtima, anthu amene akhumudwa, anthu amene apsinjidwa m'mavuto osiyanasiyana. Ndikupempheni inu amene mukutitsata pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu pa 7 Disemba, kuti mawu amenewa mwasandutse anu, ndipo mukhulupirire kuti zimene Yesaya anawawuza anthu otaya mtima, anthu opsinjidwa, anthu amene anali mu ukapolo, zimenezonso akufuna kukuwuzani inu, akufuna kundiwuzanso ine. Ndibwerezenso, koma amene amakhulupirira chauta adzalandira mphamvu zatsopano, adzawuluka ngati zomba nkhanga, adzathamanga koma osatopa, adzayenda koma osalefuka konse. Choncho nkhani imene yakula pa mawu amenewa ndi nkhani ya chikhulupiriro. Kukhulupirira, liwu lakuti kukhulupirira pa Chiyuda limafanananso ndi liwu lakuti kutsamiritsa. Inu mukapita ku stolo, munali pa njinga, mukafuna kuti mulowe mu stolo, simumangoyitaya njinga ija iyayi, mmayisamiritsa pena pake. Kaya ena pa mastolo awo, pa magrosari awo, amayika ndithu zoti mutha kusamiritsa njinga zanu. Choncho kukhulupirira ndi kutsamiritsa moyo wako pa chinthu china chake. Amene amakhulupirira za ufiti amatsamiritsa moyo wawo pa ufiti. Amene amakhulupirira ndalama zawo amatsamiritsa moyo wawo pa ndalama zawo. Choncho pamene Yesaya akunena kuti koma amene amakhulupirira chauta adzalandira mphamvu zatsopano, adzawuluka ngati zomba nkhanga,
adzathamanga koma osatopa, adzayenda koma osalefuka konse. Akufuna kunena kuti amene amatsamiritsa moyo wawo pa chauta adzawuluka ngati chiwombankhanga, adzathamanga osatopa. Ndiye tikuona kuti mawu oyambawa akugwirizana ndithu ndi mthenga wabwino umene tawerenga. Mthenga wabwino ndiye tikuona tsopano Ambuye Yesu akutiyitanira ife okhumudwa afe, ife otaya mtima afe, ife ophinjidwa afe, ife odwala, ife onyozedwa, osinjiriridwa, ife ana athu atiwukira titawachitira zonse, ife abale athu atisala, atinyoza, atisinjirira, ife kuntchito kwathu atinamizira, atisemera chinyawu cholephera kuvina nacho. Ambuye Yesu akuti bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndizakupatsani mpumulo. Mateyo mutu 11 ndime 28. Komanso akupitirira, chifukwa mawu onse amene Ambuye Yesu akulankhula apapo ndi mawu atanthauzo ndiponso okoma olimbikitsa. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine ofatsa ndi wamtima wodzichepetsa. Tisenze goli lake. Ambuye Yesu mwini wake adanena amene akufuna kutitsatira ine adziwale, asenze mtanda wake ndipo azititsatira. Tisaope kusenza mtanda wa Ambuye Yesu, ndipo tikawulumikizisa mtanda wa Ambuye Yesu ndi mtanda wathu tidzaona kuti goli limene Ambuye Yesu akutisenzetsa si goli loti litipsinje ayi. Nkhani ndi yachani? Yachikhulupiriro. Ndipo Ambuye Yesu akupitirira kunena kuti phunzirani kwa ine, tiphunzire kwa iye poti iye ndi ofatsa ndiponso wodzichepetsa. Pamene takomana ndi mavuto, monga Ambuye Yesu atakomana ndi mavuto, sanalalate, sanadandaule, sanatukwane, sanakalipe, anadzichepetsa, anaonetsa kuti ndi ofatsa, chifukwa amadziwa kuti potsirizira pa zimenezi pali mphoto, kuuka kwa akufa. Ifenso chimodzimodzi titsate njira yomweyo imene Ambuye Yesu anayitsata. Ndipo mawu ena ndi awa: mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Mawu amenewo ine ndamva kukoma kwambiri, chifukwa lero lino akuluakulu anthu ambiri akudwala muliri muliri osati wa COVID kapena kaya muliri wa Ebola, koma muliri wakusowa mtendere wa mumtima, umene muliri woopsa kwa basi kwambiritu, kwa basi kuti anthu ena ndalama alinazo, kaya maulemerero alinawo, mipando alinayo, maudindo alinawo, koma mumtima mwawo mulibe mtendere, mumtima mwawo mulibe mpumulo. Ine ndikutcha umenewo, ndikukatcha kamene kuka virus, koma chivirasi. Ndipo potsirizira anthu akusakasaka, ndikanakhala ndicho, ndikanakhala ndicho, ndikuwononga moyo wa uyo, ndikuwononga dzina la uyo, ndikuwononga mbiri ya uyo, kuti mwina mwake poteropo kapena kuti aupeza mtendere. Koma akuona kuti mtendere sakuupeza. Mtendere weni umapezeka mwa Yesu. Ndi abale ndi alongo okondedwa, titsirize kugawana kwathu mawu ndi mawu achithunzitso amenewa amene Ambuye Yesu atiuza, onena kuti bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndizakupatsani mpumulo. Tiyeni tipite kwa Ambuye Yesu tikapepukidwe, ndipo akuchita kutiyitanira tikapepukidwe. Tiyeni tipite kwa Ambuye Yesu tikatulidwe nkhawa zathuzo. Tiyeni tipite kwa Ambuye Yesu kuti tikakhale ndi mtendere wa mumtima. Amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate
ndi Mwana ndi Mzimu Oyera akutsikireni nonse ndi kukhala nanu nthawi zonse. Munali ndi ine mtumiki wanu mwa Ambuye Bambo Joseph Kimu, ndipo ndikuti chauta azitamandika nthawi zonse.